Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Дэбесын ясли-сад лэсьтыны кутскизы. Чакламъёсъя, ужъёс вить толэзьлы вазьгес йылпумъяськозы. Ветлыны луонтэм 20 сюресъёсты выльдыны кулэ туэ. Пӧрмоз-а? Уго юанъёс кылдо азьвыл лэсьтэмъёсызъя но. Чабеен но кукурузаен узыр ар. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёс сӥзьыл ужъёсъя нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэ. Ижкарын «Слава ВДВ» нимам монумент усьтӥзы. Со данъяськымон пӧрмиз, таӵеез быдэс Россиын ӧвӧл. Нош кутском лыдпусъёс бордысен. Туннэлы шаерамы коронавирусэн черлан 85 выль учыръёс пусъемын. Та быдӟа лыдпус Удмуртиын ӧй вал на. Висисьёс пӧлысь ӝыныез, со 40 адями, Ижкарын улӥсьёс луо. Бадӟым лыдпус пусъемын Юкаменск ёросын но, татын 15 висись адями шараямын. Берло нунал ӵоже лабораториын коронавирусъя 3232 эскеронъёс лэсьтэмын. Нош эмъяськисьёсъя верано ке, 38 муртлэн тазалыкез секыт лыдъяське. Пуэдлэсь вакцинациез ортчымтэ пиналъёсты школае уз лэзе. Со сярысь ивортӥз Роспотребнадзорлэн элькун управлениеныз кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь. Михаил Трофимов валэктӥз: 157-тӥ федерал катын прививкаосъя календарь пусъемын. Ог люкетэз соос пӧлысь одно пуктонъёсыз пӧлы пыро. Но валамон, котькуд адями пумит кариськыны быгатэ. Но соин ӵош шаерамы ӝог алясь висёнъёсын югдур лэчыт луиз ке, та федерал кат вылэ пукиськыса ик вакцина пуктымтэ пиналэз школае пырыны уз лэзе. Нылпи тодон-валан дистант амалъя люкано луоз. Таӵе ик пуктэт кутэмын луыны быгатоз куд-ог удысъёсын тыршисьёсъя но, пусйиз Михаил Трофимов. Кинъёс одно ик пуктыны кулэ прививкаос, озьы ик пусъемын федерал катын. Чаклам дырлэсь вить толэзьлы вазьгес ужъёссэс быдэстыны малпало Дэбесысь ясли-сад бордын тыршись лэсьтӥськисьёс. Татын юртэз вуоно арын куартолэзе йылпумъяны чакламын ке вал, быдэстозы Выль ар азьын. Юрт мукет ёросъёсын лэсьтэм яслиос сямен ик 80 пиналлы чакламын. Дэбеслы со тырмыт. Черодын сылӥсь вань семьяос садэ путёвкаос басьтозы. Дэбесын лэсьтӥськон куартолэзе кутскиз. Ясли-сад стадионын сылоз. Соин инты ваньмызлы кельышлы ӧз луы, ӵектамын вал куинь мукетъёсыз. Но куронъёсъя лэсьтӥськон инты ӝыны гектарлэсь пичи луыны кулэ ӧвӧл. Соин стадион сяна мукетъёсыз ӧз тупалэ. Стараемся, то есть народ и привлекается, и местный, и, ну, и с Ижевска. Задействовано 20 человек. Каждый день без перерыва, в выходные, с 7 утра до позднего вечера, до 8 бывает. Ми ветлӥськом Кез ёросысь, кык кузя, пока калык ӧвӧл на люкамын. Сейчас сояз арняе, может, люкалом кӧня ке калык. Ужмы ӟечгес мыноз, ӝоггес. Та лэсьтӥськонэз чидатэк возьмало семьяос. Шумпотэмзэ уг ваты Ксения Роготнева, пиналэзлы арес но ӝыны. Со али ик ужа ни, но ӝытъёсы. Нош ясли ӝутэмын луиз ке, быдэс нуналлы пиналзэ кельтыны быгатоз. Моя заветная мечта, чтобы наши дети ходили в детский сад как в какой-то сказочный замок, чтобы там было тепло, светло, уютно и, конечно же, ярко, потому что таким малышам только такое и нужно. Выль юрт куинетӥ нылпи сад бордын ужалоз. Ясли-сад усьтӥськемен черод быдэсак ворсаськоз. Отчы ветлозы 80 пиналъёс, отын усьтӥськоз ньыль группа, луоз аслаз музыкально-физкультурной залзы, луоз прачечнойзы, луоз кухнязы асьсэлэн. Выль юрт «Демография» йӧскалык ӵектосъя лэсьтӥське. Сметая дуныз 95 миллион манет. Ясли-сад бордын тыршись лэсьтӥськисьёс чаклам дырлэсь вить толэзьлы вазьгес ужъёссэс быдэстыны малпало. Юртэз вуоно арын куартолэзе йылпумъяны чакламын ке вал, быдэстозы Выль ар азьын. Соин нылпиосты выль юртэ вуоно арын сӥзьыл кутыны быгатозы ни. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». 60 ветлыны луонтэм сюресъёс лыдъямын вал шаерамы куинь ар талэсь азьло. Туэлы соослэн лыдзы 20 кылиз. Куазь сётӥз ке, ар пумозь ваньмыз чаклам сюресъёс лэсьтэмын луозы ини. Ветлыны луонтэм сюресъёс пӧлын Балезиноысь Сергиное нуисез, со но пыртэмын вал. Мийым татын 30 иськем пӧлысь 16-сэ выльдӥзы. Но туэ подрядчикез берыктӥзы, сюрес выльысь ветлыны луонтэм. Но подрядчик оскытэ, со вань куронъёсты чакласа ужъёсты быдэстӥз. Сюрес быремын тэль поттӥсь автомашинаослы луыса. Озьы ке но, подрядчиклы сюреслэсь тямыс люкетъёссэ выльысь лэсьтоно луоз. Нош шаерысьтымы гурт возёсъёсын кукурузаез утялтыны кутскизы. Пудо сиёнлы мынӥсь будосэз окто ини Ува, Балезино, Глаз ёросъёс. Оглом возёсъёсын бусылэн эксэез, тазьы нимало кукурузаез, 30 000 гектар пала киземын. Та дыре кукурузаез утялтон уж борды басьтӥськизы Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёсын но. Вавож ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын 40 гектар пала бусыосысь кукурузазэс утялтӥзы ини. Пудо сиёнлы мынӥсь будосэз выль комбайнэн окто. Туала техникалэсь ужаны быгатэмзэ эскеро гинэ ай, нош басьтозы ик-а та комбайнэз ас возёсазы, тодмо ӧвӧл на. Дуныз куртчылӥське, шуэ механизатор Михаил Эскандеров. Воргорон 2008-тӥ арын басьтэм немец комбайнэн ужамын. Ӵошатыса, таиз валамон трослы ӟечгес. Более современный, комфортабельность лучше, шум меньше, электроника лучше каремын везде. Полностью конкретно рос-прос ужаса вуттыны. Ну, тани кукуруза, та киземын по зерновой технологии. Та технологиен ми уже ужаськом с 90-х годов. И татын самый ценный солэн тани початок. Тани уже початокез солэн полностью вуэмын ӧвӧл ай но. Выль техникаез эскерон вылысь кӧня ке гектар вылысь кукурузазэс октӥзы. Кылемзэ кык арня ортчыса утялтом, шуэ Мичурин нимо гурт возёслэн тӧроез Владимир Капеев. Туэ эштос 600 гектар музъемаз кукуруза кизиз. Та будоссы но, мукет ю-тысьёссы но удалтӥзы, кылсярысь, чабейзэс гектарысьтыз 50 центнерлэсь тросэн калтӥзы. Шаерамы Мичурин нимо возёс люкаськем тысья кыкетӥ интыын. Мон шуысал, туэ пшеничный ар и кукурузный ар. Потому что кукурузалы не только зор кулэ, солы главное шуныт кулэ. Ми каллен будэтӥськом площади под кукурузы, потому что тани малпаськом уже выль фермаез усьтыны, и поголовье будӥз ке, милям без кукурузы уз тырмы сиёнмы. Туэ куазь ӟеч пушйыны сётӥз мукет будосъёслы но. Та дыре возёсын одӥг гектар музъем вылазы мерттэм горд кушманзэс утялто. Возёслы юртто гуртоос но. Ну дак, юрттэм потэ, калыкен огазеын аскем потэ, дорын весь пукем уг поты ук. Вот калык пушкы потӥськод, и сыӵе настроение умой, бодрой. Мы с ними рассчитываемся в нашем магазине, либо зерном расплачиваемся с ними. Мы ежегодно сеем овощи для своей переработки. У нас есть своя переработка. Вот, и в связи с этим мы ежегодно высеваем 3-4 гектара овощей. Ну, как так называемый борщевой набор. Горд кушман утялтонзэс матысь нуналъёсы йылпумъялозы ини, бӧрысь тазьы ик ӵошен потозы кубиста бусые. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Со вакытэ ик гурт удысын тыршисьёс гужем ӵоже поттэм ваньбурзэс вузан сярысь сюлмасько ини. Кизнер ёросысь «Новый путь» возёс кӧня ке ар ини ӟечлыко кидыс дасян сярысь сюлмаське. Туэ сӥзьыл ик ю-тысьсэс басьтыны юасьёс вань ини. Ӟеч кидыс дасям, 60 тонназэ сертифицировать карыса дасям ке, со вылысь тӥни 30 тоннаез кузёез вань ини, вузамын ини, а ещё 30 тоннаез вузанэз вань на али. Басьтӥсьёс ке сюро, вуоно арлы переходящий фондэ кельто ини, озьы малпаськом. Кылем арын ӟеглэн дуныз туж пичи вал, пичи вал, шуод-а, мар-а. Али ӧжыт кӧня ке будэмын, юасьёс вань. Азьвыл аръёсын ӟегез юась, мар-а, сик ӧй вал кадь. Шаерын улӥсьёс ваньбурзы понна выт тырон сярысь ивортон кагазъёс басьтыны кутскизы. Инспекциын пусъё: оглом мийым понна улосчиосмы 2 миллиард 255 миллион манет вытъёс тыроно луозы. Ортчем аръёсын ӵошатыса, лыдпус куиньмослы уногес луэ. Воштӥськонъёсты инспекциын транспорт вытэн герӟало, со шӧдскымон йылоз. Озьы 100 вал кужымозь автомашина кузёослы 8 манетысен 14 манетозь ставка ӝутэмын. 150 вал кужымозь машинаослы 20 манетысен 29-озь. Тыроно вытъёсын кагазъёсты улосчиосмы 1-тӥ шуркынмонозь басьтозы. Адямилэн личной кабинетэз вань ке, ивортон электрон амалъя вуоз, мукетъёсызлы — почта пыр. Вытъёсты тырыны сётон дыр воштӥськемын ӧвӧл, налогъёсты ворсано 1-тӥ толсурозь. Ижкарын «Слава ВДВ» нимам монумент усьтӥзы. Синпелетэз кема возьмазы, со усто пӧрмиз, таӵеез быдэс Россиын ӧвӧл. Борис Петров азьланьтоз. Синпелетэз усьтонэ 300 пала адями люкаськиз. Та монументэз куинь ар возьмазы, юнме ӧз, со адӟымон пӧрмиз. Десант войскаосын службазэс ортчемъёс пусъё, та инты данлыкезъя ялан ӝуась тыл бере кыкетӥез луэ. Та туж бадӟым нунал мыным и милям эшъёсмылы но, и городлы но. Татын бадӟым мероприятиос луылозы. Мон служить тӥ вал Фергана, 88-90, Афгане дасязы. Сэре 56-я ДШБ, десантно-штурмовая бригада. Туркмениын вал со. Карабах, мар, ну, Азербайджанэ вуылӥзы, ветлӥм вал. Ферганаын опять резня кутскиз вал, отчы нуллӥзы. Синпелетэз усьтонэ ӧтизы Россилэсь Геройзэ Валерий Чухванцевез. Со 12 ар талэсь азьло Чечняын тушмонлэн шимес ыбылӥськемез шоры учкытэк, вертолётэныз котыртэме сюрем спецназысь ожгарчиосты поттыны быгатӥз. Что такое памятник? Это история, это чему-то память. Сейчас многие пытаются что-то переписать, какую-то неугодную нам историю. История, какая она есть, она такая есть. Вот этот памятник, он будет всем десантникам Удмуртии, всем десантникам всех поколений. И я считаю, что это необходимо, чтобы сюда приходили люди, смотрели молодёжь, делая правильные выводы. Как и многие жители Удмуртии, Российской Федерации исполняли свой долг за пределами нашей Родины, на её территории, так и сейчас Союз десантников Удмуртии исполняет свой долг перед нашими товарищами, которые не вернулись домой, и долг перед будущими поколениями. Всегда будут те, кто не понаслышке знает, что такое Родина, что такое преданность отчизне. Таӵе синпелетъёс Россиын ӧвӧл ни, пусйизы люкаськемъёс. Соин но со дуно. Ужрадын гожтэм вазиськонэн капсула ватӥзы, сое 10 ар ортчыса усьтыны кенешизы, ВДВ-лэн нуналаз кыкетӥ гудырикошконэ. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Куать медаль утӥзы Удмуртиысь паравелосипедистъёс Россилэн чемпионатаз. Пусьтыр вормонэн берто Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов суй пыдзыя сӧсыр велосипедистъёс пӧлын ортчем Россилэн чемпионатысьтыз. Ӵошатскон ортчиз Санкт-Петербургын. Сергей Пудов вожвылъяськонын кык зарни но одӥг азвесь медаль утӥз. Нош Арслан Гильмутдинов кык азвесь но одӥг бронза медаль. Ортчем шутэтскон нуналъёсы улосчиосмы кужымзэс спортын эскерыны быгатӥзы. Ижкарын «Калашников биатлон-фест» ортчиз. Ӵошатсконъёсы пыриськисьёс куинь пол 900 метръем кругез ортчизы но кык пол асьсэды ыбылӥськонын эскеризы. Мишене сюрымтэос ватсаса кругез бызизы на. Биатлонэ пӧртэм аресо 200 адями пыриськиз. Мон лыктӥ татчы нырысетӥзэ, мон ыбылӥськемын ӧвӧл, ну, бызьылӥсько. Соин ик мынам ляб интые со ыбылӥськон, а золэз бызьыны пыдын. Районный соревнованиосын, Можгинский районын вормылӥсько вал, призовой интыос октӥсько вал. Вот собере дугдӥ бызьылэмысь. Ну, али нош ик кутски. Нош потӥз мылкыды. Туннэ мон уг малпаськы вормыны но, асме ачим вормыны туртӥсько. Бызьылон сюрес вылын адӟыны луиз бодыосын спортсменъёсты но. Ӧнерчиос пусъё, та нуналэ вордӥськиз эшшо одӥг спорт амал — сканди-биатлон. Нош Лудорвай музей эшшо одӥг вашкала юртэн узырмыны быгатоз. Таяз радэ заповеднике Сьӧлта ёросысь 1862-тӥ арын пулэсь лэсьтэм черкез вайыны малпало. Уч-Сюмси гуртысь вӧсяськон юртын кылем даурлэн шораз культура юрт усьтэмын вал, али со кузётэм сылэ. Лудорвай музей-заповедникын выль экспонатэз интыяны чакламын ӟуч секторе. Черклы луыса, татын 19-тӥ даурлэн пумысьтыз ӟуч гуртысь урамлэн тусбуйыз кылдоз. Черк «Объекты культуры» нимаськись адӟытон огъетэ пыроз. Шаерамы шуныт вуоз. Арнялэн пумаз оскыто куазез эскерисьёс. Арнялэн нырысетӥ люкетаз кезьыт возиськоз но зороз. Нуназезэ термометръёс 72 градус возьматозы, уйёссэ 2–7 градус. Арня шорын туннэ нуналлы чакламъёсъя кужмо тӧласькоз, тӧл секундскын 15–20 метре пельтоз. Нош удмурт арняысен ини шундыё луоз но шуныт кариськоз. Арняе ини термометръёс 17 градус возьматозы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.